Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan ucap selamat kita kembali lagi kepada para penonton yang dihormati sekalian. Kita kembali kepada rancangan Fokus Pendidikan seperti biasa adik kakak melalui kaca TV NBT Jala yang kita selalu membawa ataupun mengemukakan beberapa hal yang berkaitan dengan pendidikan di kawasan tempatan, kawasan 13 Padang Selatan. Terutamanya adik kakak, hari ni saya bawa para penonton mari untuk nak mengetahui, untuk kita ambil ketahuan tentang satu organisasi pun boleh panggil adik kakak, ataupun satu lembaga, satu pusat untuk nak urus-mengurus tadika ke seluruh lima wilayah Padang Selatan. Pusat tersebut itu nama secara singkatnya Perkasa. Sekarang ni saya bersama dengan orang yang bertanggungjawab tu adik kakak. Ketua Perkasa adik kakak, iaitu bernamanya Cikgu Abdul Muhaimin Saleh. Beliau pun sudah bersama dengan saya. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sekarang ni beliau pun sudah bersama dengan saya. Orang ketua, panggil ketua adik kakak, Perkasa kita ni duduk bawah jagaan oleh beliau adik kakak. Pertama sekali ni, kalau kita lalu mari Petaning, mari Petaning nak gi ke Jala ataupun dari Jala nak gi ke Petaning ni, ada situ dia buat สมาคม tadika 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ situ dia. Ya. Ataupun nama singkat katanya Perkasa. Perkasa. Ramai orang tak tahu kata, Perkasa ni, มูลนิธิ Perkasa ni gapo dia, tugas dia gapo, nama penuh gapo, culeh. Ya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali ucap terima kasih. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah, syukur ke hadarat Allah SWT. Dengan limpah rahmatnya hari ini kita ada kesempatan untuk bertemu bual berkenaan pendidikan tadika. Ya. Ya, pendidikan tadika ialah pendidikan Islam yang mengutamakan ilmu fardu ain. Dalam pendidikan tadika, dia ada persatuan. Ya. Nah, persatuan tiap-tiap peringkat. Ya. Persatuan mukim, persatuan daerah, persatuan อำเภอ, ya, persatuan wilayah atau persatuan จังหวัด. Ya. Persatuan lima wilayah selatan. Ha. Jadi, persatuan lima wilayah selatan, nama penuhnya iaitu มูลนิธิ ศูนย์ประสานงานทาดิกา 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้. Lo-lo ning ni, pak kita duduk lo-lo ning ni. Ya. Dalam bahasa Melayunya, Yayasan Pusat Penyelarasan Tadika Lima Wilayah Selatan. Nama singkatnya Perkasa. Perkasa. Ya. Oh, pusat apa? Pusat Penyelarasan Tadika Wilayah Selatan. Lima Wilayah Selatan. Ha, ning nama penuh dia. Nama penuh. Singkat daripada Perkasa. Perkasa. Yayasan ning ni telah ditubuhi dalam sekitar berapa tahun dah, culeh? Yayasan ini telah ditubuh dalam sekitar 20 tahun. 20 tahun dah? 2540. Oh. Sehingga sekarang, 2560. Ya. 20 tahun. Ya. Dalam sekitar 20 tahun yang telah lepas ni, tugasan-tugasan yang penting, wawasan-wawasan hok yayasan kita ni gapo? Alhamdulillah, jadi, persatuan ini adalah suatu jalinan, ya, usaha kerjasama daripada pihak guru tadika, para imam, para pelajar, ibu bapa. Ya. Nah, jadi satu jalinan ikatan muafakat, persaudaraan, ya, ukhuwah Islamiah, ya, dalam segi pendidikan yang diutamakan pendidikan fardu ain. Nah, ilmu fardu ain. Ya. Jadi, tujuan sebenarnya pertama sekali untuk menyelaraskan tadika seluruhnya. Tadika seluruh lima wilayah ni. Seluruh lima wilayah. Ya. Melaksanakan dan boleh menyelaraskan. Nah, kurikulum pihak Perkasa dapat menerbitkan tiga kurikulum. Di antaranya? Pertama sekali kurikulum dinamakan kurikulum tadika tahun 2040. Maso tu tubik dale bahaso Melayu, tulisan Jawi sajo. Oh, ni tak pado tahun 2540? Ya, yang mulo sekali. Kemudian daripado tu diterbitkan pulo kerjasamo dengan กระทรวงมหาดไทย. Nah, maso tu kito dapat mengeluarkan kurikulum fardu ain bahagian masjid. 2548. Hok ni di bahagian masjid. Hok saat ni tadika? Ya, hok tu lah, tapi namo kurikulum tu ya, jadi namo ubah sikit. Jadi, nah, guno di dale tadika supo hok dulu jugo? Ya, ya. Oh. Kurikulum ini diterbitkan duo bahaso. Bahaso Melayu, tulisan Jawi dan bahaso Thai. Oh. Nah, kemudian dapat digunakan, dilaksanakan 10 tahun lebih. Akhir sekali kito buat kurikulum fardu ain, kurikulum pendidikan Islam fardu ain, ya, tahun 2559. Baru-baru sajo. Baru sekali. Panah-panah sajo. Namonyo, namo penuh, Kurikulum Pendidikan Islam, ya, Fardu Ain di Masjid tahun 2559. Baru-baru telah diperakui oleh Kementerian Pelajaran. Hok negaro Thai kito. Ya, ya. Di antaro tigo-tigo kurikulum saat ni, kito dapat lihat perbezae hok adik-adik kito hok dapat ilmu daripado kurikulum saat ni mace mano? Memang sekali dio ado perubahe lah. Dulu kurikulum hok kito waktu menerbitkan mulo-mulo tu, ya, jugo satu bahaso sajo. Jawi sajo. Jawi sajo, mungkin pihok kerajae yo tok paham dengan secaro mendalam lah. Ya. Kemudian pado tu, kito dapat mengeluarkan duo bahaso. Tapi dalam duo bahaso, kurikulum fardu ain, kurikulum pendidikan Islam fardu ain hok 2548 ni kito fikir kato kure sempurno lagi. Lalu tu usaho menerbitkan kurikulum pendidikan Islam fardu ain tahun 2559. Agaknyo lebih, semuo baik belako, bagus belako, tapi nok lebih agaknyo hok canggih. Lebih canggih lagi kurikulum hok akhir ni lah. Sebab hasratnyo pihok Perkasa dapat memulakan kurikulum ini, kemudian pihok-pihok kerajaan kerjasama, ya, dan beberapa ahli bijak pandai terlibat dalam hal menyudah kurikulum ini. Ya. Jadi, di antaro kurikulum pertamo, kurikulum keduo ni capur aduk di antaro bahaso Thai dengan bahaso Melayu. Ya. Bermaksud kato pelajar-pelajar kito di dale sekoloh tadika ni belajar dengan bahaso Thai ko mace mano ni? Kalu tigo wilayah selatan menitik berat kepado bahaso Melayu tulis. Oh, tulisan Jawi. Bahaso Melayu tulisan Jawi dan Rumi. Bahaso Thai ni pihok berkenaan yo fikir kato bahaso Thai ni kanak-kanak kito, budak-budak kito telah belajar di sekoloh kerajaan, dasar hok kerajaan tu selamo 5 hari doh. Ya. Jadi kure-kure gak adik-adik kito ni kalu hok tok reti bahaso Jawi, ha, baco bahaso Thai. Kalu hok tok reti bahaso Thai, ha, baco bahaso Jawi. Ya. Dan terlebih dahulunyo adik-adik kito yang berado lagi dari duo wilayah iaitu Segoro dan Setun. Segoro dan Setun, separuh Segoro tu guno dale bahaso Thai. Separuh Setun guno dale bahaso Thai. Ya, terimo kasih kepado culeh kito untuk sesi pertamo ini. Dale sesi keduo sebentar nanti adik kakok yang dihormati sekalie, kito ake kecek di antaro culeh dan jugo belak kakak kito. Ake mari kecek dengan paro penonton. Maklumat sangat menarik sekali adik kakok. Jange ke mano-mano, terus lagi bersamo dengan kami, Fokus Pendidike. การกระทำความดีนั้นย่อมเป็นสิ่งที่จำเริญในชีวิต แล้วก็จะเกิดสิ่งที่ดีงามแก่ตนเอง ต่อครอบครัวและสังคม ในอิสลามนี่สอนการทำความดีไม่เฉพาะ กับมุสลิมเพียงอย่างเดียว แต่ทุกคนจะต้องทำความดีกับทุกชีวิต แม้กระทั่งกับคนต่างศาสนิก เพราะในอิสลามไม่มีข้อบังคับ ไม่มีกำแพง และก็ไม่มีกั้นระหว่างมุสลิมกับคนต่างศาสนิก เราทุกคนคือพี่น้อง มาจากเลือดเนื้อเดียวกัน มาจากพ่อแม่คู่เดียวกัน คงไม่มีสิ่งใดที่จะเหนือคำว่าเรามาสร้างความดีและก็มาแผ่ความดีงามให้กับทุกชีวิต เพราะสิ่งเหล่านั้นก็จะบังเกิดความดีและผลตอบแทนทั้งโลกนี้และโลกอาคิเราะห์ Okey, baik, para penonton yang dihormati sekalian, kita kembali lagi kepada rancangan Fokus Pendidikan dalam pusing kedua. Setelah mana pada pusing yang telah lepas tadi, kita sudah kecek agak-agak sikit sebanyak tentang Perkasa kita. Harapkan bahawasanya para penonton kita ni boleh baye katanya tadika kita di hari ni digerak oleh Perkasa untuk nak menyelaraskan, untuk menimbul kesatuan di antara tadika sesama tadika dari lima wilayah sepadan selatan. Memang adik kakak, setiap organisasi ataupun setiap perlembagaan apabila ditubuhi, dia kena ada kegiatan. Di antaranya Perkasa pun saya yakin juga ni, Culeh, ya, kata kena ada juga kegiatan. Setelah mana ditubuhi lebih kurang 20 tahun hok Perkasa ni, kegiatan-kegiatan yang telah dilaksanakan, gapo dia kata? Ya, alhamdulillah, syukurillah. Pertama kali kita dapat menyelaraskan kurikulum. Kurikulum selama 20 tahun kita dapat mengeluarkan kurikulum pertama 2540 dengan bahasa Melayu saja. Ya. Kemarin dapat laksana pengajaran dan pembelajaran hingga seterusnya. Kurikulum kedua iaitu kurikulum pendidikan Islam fardu ain di masjid. Oh. Kurikulum ini tahun 2548. Nah, dapat laksanakan selama 10 tahun. Ya. Kemudian kurikulum yang hak akhir sekali telah dilulus oleh Kementerian Pelajaran, iaitu kurikulum pendidikan Islam fardu ain tahun 2559. Baru-baru saja. Baru-baru saja. Insya-Allah akan dilaksanakan, dijalankan pada tahun 2560 ni. Ya. Akan mula isytihar, wi penjelasan dan akan mula kursus bahasa Melayu kali pertama sekali. Ya. Ya. Belak, keroleke di dalam tadika kita ni, setelah mana kita mementingkan, kita mengutamakan dengan bahasa Melayu, bahasa Melayu yang digunakan di dalam tadika kita ni, bahasa Melayu tulisan mana? Jawi ke Rumi? Terima kasih Kak Radin dah. Hok kita duk pakai tu lah ni tu, tulisan Jawi tu turut sama. Oh. Nah, lepas tu tulisan Rumi pun bagai-bagai pakai lah. Tu dalam kurikulum baru, หลักสูตร มาตรฐานอิสลาม hok baru, baru, hok Pak Cu kata saat ni tu. Hok พ.ศ. 2559. Oh. Baru nak pakai ni kita kena mula di kursus cikgu. Oh. Cara pakai หลักสูตร. Ya. Ha, hok ni baru. Jadi maksud kata tadi guru tadika semua mengajar di sekolah tadika kena panggil mai kursus. Panggil mai kursus. Cara pakai หลักสูตร. Oh. Ha, pas cadang-cadang hok มูลนิธิ lah ni tu. Ha, buat seminggu lepas begini tu, buat untuk cari modal nak buat tempat. Ha, tempat kursus. Kursus, tempat belajar. Ya. สถาบันพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาอิสลาม KPI. Dah, KPI. Nama singkat dia. KPI. Harap ke guru-guru kita, cikgu panggil. Cikgu, cikgu. Cikgu kita tu melalui สถาบัน ni. Untuk gi mengajar budak turut หลักสูตร baru. Ya. Mana kata generation baru, cikgu tadika hok nak mari ni, generation baru. Turut มาตรฐาน hok kita pakat buat lah. Ya. Bukan kata kerajaan buat saja. Kita pakat buat หลักสูตร untuk kita nak pakai. Ya. Untuk termasuk dengan kanak-kanak kita, tujue ibu bapok kito nok wi budok kito ado akhlak, ado คุณธรรม, ado จริยธรรม tu. Yo. Nah. Yo, sekat tu sajo. Ado lagi. Yo. Lepah tu guru-guru semuo ni, misal katonyo dale sekoloh tadika, sebuoh tadika ni guru ado 10 ore. Yo. 10 ore guru ni mesti mari kursus ko mace mano? Itu mengikut keadae bajet ataupun งบประมาณ. Nah, misalnyo kato pihok kerajaan ataupun pihok yang bertanggungjawab kursus ni nok duo ore satu sekoloh, yo keno mari duo ore satu sekoloh. Kalu nok empat, ne semuo, yo keno mari semuo. Itu keno make belanjo sangat banyok lah. Jadi pihok สออบต. sendiri buleh dokongan, เสริม apo panggil lah. Dale segi hok lebih-lebih, hok banyok lagi, hok tok leh mari kursus kalu sakut denge kursus. Yo. Segi mato pelajaran jugo, sekare la ni, kito ni ore yang bermulo denge apo ni, denge membuat kurikulum. Tapi denge kerjosamo oleh tenago-tenago ilmiah, yo, daripado sekoloh, daripado pihok kerajaan yang terlibat tu, sekare telah luluh lah, telah luluh dan dapat, buleh jadi hok bersamo. Nah, tapi dale hal tu, pihok kerajaan wi mandat kepado มูลนิธิ untuk laksanokan, yo, dale bahaso Melayu ini supayo laksanokan dan kerajaan nanti dokong. Ha, yo, yo. Jadi, yo, kito wak เสนอ ko kerajaan. Yo, yo. Kerajaan nanti bagi sokonge. ส่งเสริม สนับสนุน. Oh, kito ado buat nilai dok? Buat nilai yo, gi ประเมิน dok guru tadika di sekoloh masing-masing? Dalam persatuan, jugo dalam pendidikan swasta pun dio buat penilaian. Ha, buat penilaian. Penilaian yang paling mudah sekali iaitu kito aroh kepado peringkat mukim. Nah, peperiksaan itu kito telah ado jugo setiap tahun. Itu pun merupakan satu penilaian. Yo. Nah, yo. Ha, ni kito nilai untuk guru-guru lah. Yo. Bagi pelajar-pelajar ni kito ado nilai dok, supo kato kalu kito ngaji sekoloh ประถม, sekoloh rendoh, sekoloh tingkate ni, setahun sekali dio ado สอบ O-NET ko, KAT PAT ko, yo, untuk nok nilai di atas sekoloh-sekoloh ni. Yo. Bagi tadika ni dio ado perikso dale bentuk ni ko tidok? Untuk nok nilai sekoloh ni ado standard balah mano, yo, kualiti mace mano, ado dok di segi ni? Yo, dulu kito aroh kepado setiap sekoloh ataupun setiap persatuan membuat, yo, denge mengikut kemampuan masing-masing. Sekarang kito telah adakan 2 tahun dah peperiksaan peringkat daerah. Yo. Peringkat daerah atau peringkat wilayah. Yo. Diadakan peperiksaan untuk nak menilaikan kebolehan kanak-kanak itu. Yo, yo. Jadi kito pun jugo ado jugo. Yo, yo. Setelah mano pulok? Setelah mano adik-adik kito ni telah dinilai doh, telah gi keno ประเมิน doh ni, pihok Perkasa kito ni ado buat mace mano pulok lepah pado tu? Terimo kasih sekali lagi dah. Kito keno terimo kasih kepado ทุกภาคส่วน dah. Dari กระทรวงศึกษา, นายกรัฐมนตรี กระทรวงศึกษา, hinggo sapa สอบต, hinggo sapa องค์กรปกครองท้องถิ่น. Yo. Hok duk tengok, tulung dokong, tulung สนับสนุน. Yo. Tadika kito hinggo sapa, ado maso sapa lah ni. Nah, lepah pado kito nilai doh tu, budok kito tu sungguhnyo nok wi masuk. Budok hok tubik tepak ne ko lah sie tu, wi selarah molek, wi de kato, tubik tepak ne nok gi hubung masuk ม.1. Nah, hok tadika pun, yo, wi tubik kelah ne jugo. Hinggo sapa nok masuk kelah 7, 8 lah. Yo. Lepah dah ni nok gi kat tu. Tunjuk weh kito nok gi jale tu. Atau budok kito tak rugi maso. Turut หลักสูตร dulu. Yo dok tikah. Tikah budok tubik tepak ni, bukane kelah sie tu, kelah tadika tubik tepak alif ba, tepak ba. Jadi tak masuk, keno masuk sekoloh peringkat tinggi lagi tu, nok masuk ม.1 tu, budok kito keno gi perikso semula di sekoloh-sekoloh hok nok masuk tu. Yo. Hok turut หลักสูตร baru ni, KSPI hok baru ni, kito baka seloroh lalu doh. Habih tepak ni, masuk denge hok Melayu pun tubik kelah ni. Jadi wi selarah. Selarah, yo. Di antaro duo-duo tu sebut sakni deh. Yo. Satu perkaro lagi ni, hok ning ni ore banyok Buke sekada sayo sore dok. Sayo yakin kato kebanyoke ni duduk keliru katonyo, sekoloh tadika tu dio ado kade-kade ado kelah alif, kade-kade ado kelah A, kelah B. Hok ning ni di namo kelah masing-masing, namo peringkat masing-masing ni piyo tetukannyo? Jadi pihok Perkasa sendiri pun menetu. Sebelum kelah 1, 2, 3, 4, 5, 6, yo, ado kelah A, B, C sebagai kelah raudhah ataupun anugerah. Oh. Yo ado doh. Tapi tok masuk dale jagoe hok kerajae. Oh. Yo, tentu yo ado samo sekali. Yo. Ore panggil prasekoloh rendoh. Oh. Prasekoloh rendoh. Belum nok masuk mengaji tu, buat persiape dulu lah, เตรียม dulu. Ha, เตรียม. เตรียม. Ha, เตรียมอนุบาล. เตรียมtadika. เตรียมtadika dulu deh. Sikit lagi ni, apo namo ni? Tadika lolo ni, masing-masing pakak duk keliru katonyo. Kalu kito kelih ko sekoloh rendoh, sekoloh ประถมศึกษา ni tak apo lah, sapo tahu duk caro dio di segi ni. Sekoloh tadika ni sebenarnyo duduk boh kandunge sapo dio, duduk boh naunge sapo dio, สพฐ ko, กระทรวงศึกษาธิการ ko, องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ko, มหาดไทย ko, duduk boh sapo dio sejati? Ha, jadinyo kan budok-budok kito, kanok-kanok kito tu mulio. Nah, ความสำคัญ hok kanok-kanok kito tu, ทุกภาคส่วน. Nok องค์กร tu nok pakak panggil jago. Nah, duk belako. Ha, duk belako. Sungguh nok กระทรวง, buke กระทรวงศึกษา sajo. Yo. Ha, sebab kito tengok di masjid. Ha, di masjid duk bowoh กระทรวงมหาดไทย. Aha, มหาดไทย. Ha, pah tadika ni duk boh naunge masjid. Ha, pah tu satu องค์กร mari duk dule lagi, ore panggil ศช. Ha, สำนักงานเอกชน dah. การศึกษาเอกชน. Ha, การศึกษาเอกชน. Ha, tu mari duk jago caro-caro mano? Caro duit gaji, caro สวัสดิการ, hok guru lah. Hok cikgu. Oh, hok cikgu, ha, hok cikgu. Ha, guru tu lah, cikgu, cikgu. Tadika kito kenal namo cikgu lah, mudoh lah. Ha, cubo kedak pe lagi tahu takut, apo doh? Istilah kok lain, istilah kok lain, มูลนิธิศูนย์ประสานงาน ado giak te kok mano. Nok ambik di cikgu, guru ke ustaz ke nok tok lah nah. Ni tak leh, satu molek. Ha, kito mari kecek, mari bicaro sekali lagi dah. Yo. Deh. Jadi kecek mudoh-mudoh kok lolo ni, tadika kito ni duduk bowoh setiap naunge. Ado belako. ศึกษาธิการ pun mari duk bicaro jugok, มหาดไทย pun ado jugok. Pah tu bunyi-bunyi katonyo hok ท้องถิ่น pun nok mari ado kaite jugok ni. Terutamo lah ni. ท้องถิ่น tu. Buleh jadi dok ท้องถิ่น nok mari jadi? Buleh jadi sebab dale persiape tu yo telah mesyuarat doh. MOU denge Perkasa sendiri dan telah sendu denge kerajae pusat. Cumo tidak lulus lagi. Jadi tadika ni pakat rebut sebab tadika ni sebagai Permata Indah. Nah, sebagai khazanah negara. Yo. Harapan ayah bunda, harapan bangsa dan harapan negara sebenarnya. Yo, ni dio. Maso kito ni sangat sikak sangat. Maso kito ni sangat sikak sangat, ya Allah, sayo benar. Banyok lagi ni lagi. Banyok lagi, banyok lagi. Tak apo, insya-Allah pado lain kali. Belum daripado kito nok pisoh hari ni, Belak ado gapo nok bagi pese ni kepado, lebih-lebih lagi kepado ore yang ado kaite denge tadika. 1 minit sajo, Belak. Yo. Terimo kasihlah deh kepado, terutamo sekali ibu bapo. Nah, ibu bapo hok napok อนาคต hok kanok-kanok kito tu, tak mau wi kanok kito terlupo kepado ugamo, terlupo kepado budi akhlak, คุณธรรมจริยธรรม tu sak ni tu. Sebab kalu kito tengok tepak lain, tak ado. Tak serupo dale limo wilayah kito. Di จังหวัด lain tu 77 จังหวัด lagi tak serupo. Hok ni ore panggil ภูมิปัญญา. Hok ore tuo, harto kerong hok ore tuo kirim mari. Keistimewae sini. Yo, di tigo wilayah hinggo limo wilayah ni. Hok ni untuk nok bino kanok-kanok kito tak serupo nge ore lain. Ore lain tu hadak ko dunio sajo. Kito ni duo-duo. Ha, kito tu dunio jadi akhirat. Itu dio. Terimo kasih kepado Belak. Culeh ado gapo sikit, setengoh minit. Yo, tadika jugo sebagai warisan. Nah, warisan tigo wilayah selate lah. Nah, dari tadika akan lahir anak yang soleh. Yo. Nah, akan lahir keluargo bahagio. Yo. Kito duk usaho lah sapa tanggo tu lah. Akan lahir kampung halame, jadi kampung yang indah, barokat. Akan lahir negeri ini negeri aman, aman damai. Jugo dunia ini akan selamat. Buke setakat dunia, bukan akhirat. Akhirat nanti. Selamat. Yo. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah. Itu yang besar tujuan kita. Okey, terimo kasih kepado Culeh kito dan terimo kasih kepado Belak kito adik kakok yang sudi bersamo di dale rancange kito. Insya-Allah jumpo lagi pado peluang yang akan date adik kakok. Akhiri denge kalimah yang amat mulio sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.